Seumayang luhô lheueh Jumat, artinya i'adah. Nyoe teungku na aturan. Ha, meunyoe memang pakon payah i'adah, artinya perhatikan dulu syarat-syarat Jumat. Aturan sah Jumat. Nyang ka lheueh neuatu dengan aturan yang benar-benar nyaman dan sesuai dengan aturan dari jameun ke jameun. Yang pertama, bék double masjid. Kecuali na sengketa. Kiban na sengketa, ka dawa dawi. Sehingga payah peugöt seumeujid di samping seumeujid. Nyan payah meuawai-awai takeubi. Lé ureuëng nyang teulat takeubi, berarti i'adah luhô. Na i'adah Jumat karena han sép bilangan. Han sép bilangan jamaah Jumat nyang mustautin. Sabab beda, na ureuëng wajéb Jumat. Na ureuëng kon sekadar wajéb, lheueh wajéb sah Jumat ngon nyan. Meunyoe ureuëng wajéb Jumat nyan ureuëng mukim, gaya gampông geuh ka inoe. Tapi geuduek inoe ka treb. Meunyoe hana paih lé inoe geuwoe lom gampông. Bak adat gobnyan hana teutap, dan droe ka lheueh geupeugah hana teutap geuwoe gampông. Nyoe gobnyan wajéb Jumat. Han sah Jumat nyan. Nyang wajéb Jumat saboh treuk ureuëng gampông. Lheueh wajéb dan sah Jumat deungon gobnyan. Meunyoe takalon bilangan Jumat han sép, nyang aturan droe, meunyoe tanyoe mazhab Syafi'i 40 droe, maka Jumat tetap laksanakan, menghormati waktunya, tak boleh langsung salat zuhur, tetapi setelah itu diiadahkan untuk Jumat. Nyan jawaban dasar di ateueh pertanyaan dasar.